Аллараа Бэстээхтэн бөһүөлэгэр келиңе сылларга балысқанлык сайдан местеттигер оңорон тахарар тэрилтэлер элбәни хеллер. Бу күннэргэ Мегинские автомагистрали оңорор тэрилтэ Соҕуруу Кореяттан саҥа асфальт оңорор собуоттар алан туроран үлэтин саҕалаата. Аллараа Бэстээхтэн бөһүөлэгэр 2-нчы түйет сыллаахха соолу оңорор Мегинские автомагистрали тэрилтэ үлэтин саҕалаан, устатыгар үгүс соолу оңорон өрөмүөннээн, улуус социальнай-экономическэй сайдыытыгар бэйэтин тустаах кылаатын киллэрсэн кэллэ. Бу күннэргэ тэрилтэ Соҕуруу Кореяттан саҥа асфальт собуотун аҕалан үлэлэтен саҕалаата. 6-2 миллион суммалаах саҥа собуот чааска сүүс сүрбе туона асфальт оңорор кыахтаах. Сүүс уон үлэһэттээх улахан тэрилтэ Аллараа Бэстээхтэн 38 километрге диэри халыма федеральный соолугар асфальт оңорор. В дальнейшем стараемся еще объемы, чтобы аукцион участвовать, чтобы завод мощный, можем за сезон где-то положить около 30 километров асфальта. Аллараа Бэстээхтэн анники сайдыытыгар концепция оңоллар. Энникитин Аллараа Бэстээхтэн город боларыгар темир сол федеральный соллара халларынан арас кайысхалаах производственный тэрилтэлер бар болуктаахтар. Онон улахан производствоны бир бастыгынан киллэрэ сылжар тэрилтэнен Мегинские автомагистрали болар. Орьомутер килер налогка интерестах болан тураммыт. Декпетин нада кыдык бу улахан объемнах улалары ылалларыгар эме бебет орьон халататын үтүттен эме интерестах бит. Оны налогтактан өттөлөрдө. Бу халыма холга билген бу 12 километр асфальт урдулар. Бу Бэстээхтэн токтор өттүгөр. Тага хилгаттан конкурска кыттаннар Лена федеральный холга эме кыттактара, онун эме объемларын үлени кыттактара. Онун никетен дальше бу халыма холга мөлеле бар яктара. Маны серге тэрилтэ кытайттан агалалыбыт саҥа шлакоблочный сыыга үлелетер. Сыыга күнгө агыстыгынча блогу оңорон тахараллар. Бу блоктары сүрүннән улууска тиенне элинегер улустарга үлелер, тутуу тэрилтелере сакаахынан камагаты кылаллар. Бу курдук тыгасырын сайдыытыгар тухалаах оңорон тахарар тэрилтэ энники былаана кең. Зоя Герасимова, Саха телевидениете, Мэңэ Хаҥалас.